Yante ben make a passionate appeal. Muroje sinterekire. Muroje sinteneineng gokwana na inu. Nana goten karansa. Kurangandi. Nambono na bari reluctant go to karansa, lakini na te balende tige. Toka ndo na ndingi na suggest. Murigere risin karansete. Na sawa nyono mungine kiranga jibu, yonku na gutinya mariga. Igorende gento nkirina. Ama kwiri na ngeto usoku. Enda bantu ba Nyamaiya. Yonku basaba mu basakongo busoku bwa kabere. Kubugwa mo ikere ireria nando buno busoku bonde moko. Na chakire kubwena lakini rokana na kubwena ande moko mwana Chris ndorokana na kubwe aki elio teri tekete kubwena na inde muri kuarusa muntanokia muntanoke komoranche mutwara mabira mwana ono mokogoti oyo Hon.Elijah'S Elijah'S omwana oyo nera abantu baende sitigitari omwana oyo akere namachite gotwara obwoba lakini akere namorora akere narora ndachinga kichiko na kogenda omwana oyo chakire kokora gose kubwekana kubwati chimbaratiro chiamo muro mwabo omwana oyo na chakire gotwara ogosemeria na chakire gotwara omosemeria na go take over because you can go doubt go take over okay can go doubt kera na bondo chirenda abantu ke batebete na ndi mbarita ya maro undetana ko bangaina na baba ka ba follow suit ekera nkomera abantu anteba eire litwariete igo ndeta basaka even from the biblical perspective ondeta basaka goteania to ikirania eire gwa koretheki twariete ayegenda bande bante nkuri turi chimete tukamanyiti mete nje timanyiti mete kiba community igo lakini naturie chimete naturie chitokuri gosenkurwai eire ero tukatokoraki tunyikirani ekeroter kobekera krishi na bonsi pi abantu bonsi bategete matiangi lakini na baranyore babire bategete Chris lakini kwa mutegete matiangi ayebekera Chris uinerera ini ya matiangi ukwanga Chris matiangi dakoleteki lero mukorerane igoto mokaba gusibo sipi elinde kera tu aire matiangi chikura ichi chagusi cha Nyamaiya omaete matiangi na tegere isiku abu gusobo ega kobo inera bono mogoteretera gaiga nyonye sobo tabwati ige campaign ya matiangi honest ige chagete 2020 bono na rie chagete kamorante mobekire upa abu no matiangi akoraki agotoka paka bono gese nacha gwikaransi guga iga no enche tindi gochaga iga lakini yabetereiri bono akigo nari kobasaba ase obwororo ase obuya bwa Nyasaye chitariki echi chiaikire Nyasaye abakune chinkoro chiainokire oyomo elinde mobeke omwana oyo Kristo igaria omwana oyo ono tereit iganche tobwanchani noe nintuga iganka ero orenge buno omugamberi oito bakwanire nonye nestart omwaba gochicha mang'ana make ase enka yaito igare gototebi naende ototebi buno omugambi twaigwa bono aiga atiekire koba
tiga Nyasaye turinde naende nabandende togoika bono iga nanche namanyete na ning'ige chingaki echi lakini ase eng'encho ya obuya bwa Nyasaye ondendire mpaka naikire chingaki echi chitariki echi chiaikire omwana Krisi agochikoewa okoboko. Abantu barengo monas barenge n'amabira amange bagateba buka natiga bae Krisi chikura egente omonto okeretete gavana Simbarati nero oretete korasi y'abantu bagaita ba increase amona Amos Nyaribo na Amos Nyaribo akamenta na will give him full sponsorship abara imbarengo bonsi pi UDA ODM na UPA usugunge barengo wen bagakwana bakendose Chris osiema ile libaga lya mungu and I don't think naenderi omanyete my memory ego nsabu buya ego nginyolete na baruet condition na aba segete ekine gento kiarete tabara yamo bonsi pi no mano yo aewe libaga lya mumurumi no akamilisege pindi kiamwa kyomwana omwabo asokota mubekera mpatikia karataki ali igo bono nimbwato gosemeria okore n'abantu ba Nyamaiya nimbwato gosemeria okonene egetabu gikuruka omorandi isano inye gokwanera kere igoro ya echira aina mang'ana Nyasaye tari ayana kegotebana nonye kwarire eira tagotibana kunyikirania ekero tari goikirania eira okuno komogekio monene yamana gokurira ikirania eira kwariete une gitabu kyo monene gekoretaki kegoteba igo naende nyinyegene abantu ba Nyamaiya igo bare Christians bamoboeto monene igo ngocha narora natebu na Chris kagwete Nyamaiya aria abang'ina nabo kabwateriri yanda amabera ibakomorora bainyore egento getabande bakorera igo nkomochikorora nabang'ina Nyamaiya ibare neriri yanda rinene igo tindateba nabagaka yaya abagaka nkorako gatora kenyanyinche lakini rende abang'ina mbabe mstari wa mbele asogotang'ana mambia goikirania eira bariete